Ngenxa yezixholoxholo zakulonyaka ophelileyo uqoqosho lweli lwaphulukana ne-50 billion rand, ukanti ngamashishini angaphe kwe-40,000 aye atshatyalaliswa. Uninzi lwawo ngamashishini asakhasayo. Urhulumente wayawumilisela ingxowa-mali ebalelwa kwi-3.7 billion rand neyeza kuxhasa la mashishini, kodwa imibutho yeembumba zamashishini kweli phondo uthi uninzi lwamashishini nachatshazelwa zizixholoxholo awukayifumani inxalenye yale mali. Emva kwezixholoxholo kwenziwa uphando yikomishoni yamalungelo oluntu. Le komishoni yamalungelo oluntu yava ubungqine becandelo lezoshishino. Eli candelo lathi ezizixholoxholo zazicwangcisiwe. Umphathiswa wamapolisa umnumzana Bhekicele waziphika izityholo zokuba amapolisa zange enze ngokwaneleyo ukucima lo mlilo wezixholoxholo. Ucele wayibethelele yokuba ezizixholoxholo yayililinge nje elingazange liphumelele lokujongela phantsi igunya likarhulumente. Ukanti ilokishi yasePhoenix eThekwini kulapho kwabulawa khona abantu abangama-37. Kholelwa kwele kuba abantu babethwa ze babulawa ngamadoda exhobile kule ngingqi nawayevale izitalato kule lokishi, kodwa kwaye kwabanjwa abantu abangama-60 ngokubulawa kwala maxhoba, kuquka namadodana kaGavenda. Izityholo zokubulala uMondli Majola. La madodana zange ayivunyelwe ibhedi kwinkundla kamantye Severulam ngoNovemba, ukanti uxa wabo Jitendra Jackson waswelekela eluvalelweni phambi kokuba kuyiswe isigwebo.